Ik wil u allemaal groeten. Ja, odi, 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 mensen. Goedemiddag, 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 goedemiddag. Dit is na Radio Goya Konfo. Dit is Gino Vien. Ik kon live na un kamera doro tide. Baka na baka anga neti anga mamanten pe u de. En mi wani taigi u taki tide na leuk, leuk dei. En san mi wani taigi unu taki tide na sonde, 26 november 2017. En mi wani bari un alamala odi, en mi wani bari misrefi odi anga den bigisma ini a nen fu a Nana, nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. En mi e bari un alamala wan bigi odi tide, mensen. Mi e puru wan sani even. Ya. En mi e bari un alamala wan bigi odi. Mi e bari den Paraman, Nikerman, Saramakaman, Tapseisman, Sipaliwini. Ala presi pe u de, Brokopondo. Ala presi pe u de, abra watra pe u de, mi e bari un wan bigi odi tide. En mi e kondoleri ala sma san ben abi dede ini famiri. San beri sma, den wiki san pasa anga tide san mus go beri sma, mi e kondoleri un alamala. En den wan san e siki, san de na at'oso, san de na oso, mi e wensi un alamala beterschap en un kon hesi hesi baka na mindri un lobiwan. En den sma san polo a wiki san pasa, san ben abi bigi fiyari, pikin fiyari, mi e felisiteri un alamala nanga un bigi dei. En mi howpu un nyan, dringi en geniet fu a dei. En so. Mi wani taigi den wan san e tan houvast ini a konfo bribi, ini a konfo, ini den konfo san de, ben de bifo, bifo libisama. Un tan bribi ini en, un no meki no wan sani kori unu, un no mus drai unsrefi, un no mus prakseri lawlaw, un mus tan hori winsi sortu san pasa nanga unu, san un miti a pasi, san un go a presi pe sma hori un voor de gek, ma un tan hori bika dati na a tru yepi. Efu a wan fuka ben de nanga yu of wan fuka de nanga yu, efu yu no los a fuka op, dan a fuka o tan nanga yu, en dan a o abra go na yu pikin, pikin, pikin. En efu yu abi a krakti fu du, dan mi e taigi unu, un go, un du den sani san un mus abi fu du, bika efu san de san e trobi yu, of kon un taki konfo de san e trobi yu, dan yu no luku den, dan sonten, sonten yu libi kande no go na fasi, of yu e kisi wan lo onkoloku, ma no taki dati bigi onkoloku, ma a moro switi te yu poti sani na presi pe den mus de en suku behoud na san yu abi, na san den sama san feti omeni yari, san trawan kisi fonfon, trawan kiri, tra anu, ala sortu sani san a de. En dan tide na dag dan wi e de nanga a bribi, abi un konfo, en a konfo na wi sani, en un mus hori en, en tan hori en. No meki no wan sma taigi law, no meki tra man taigi nonsens. En so even, no meki sma taigi un lawlaw taki, ei, den sani san wi e bribi na disi dati, want un ferstan wan sani. Ala den nen san de, san yu yere tide, omeni dei, omeni yari, na nen san wi libisama, leki misrefi, meki en poti en, soso fu meki yu frede, en soso fu meki yu mandi, den meki den wortu disi, meki san gewoon uit den ede, na leki den nen san wi abi tide, den famili naam, na nen san den Europeanen meki en gi unu. Den nen dati san wi abi a no wi echte nen, ma na nen san den man meki zomaar, na leki fa den man meki zomaar nen fu sani. Dan son leisi a de, son leisi so taki Yu abi wan probleem dan yu no sabi fa yu mus losi en op. Daarom mi e taki altijd a moro bun yu communiceer anga libisma, anga sma san yu mus taki yu tori, dan lusu o kon. Efu yu no e taki san e psa nanga yu, lusu no kon. Yu mus taki èn winsi tu dri fo sma yu mus taki, yu o si taki kande yu no sabi plotseling wan sma kon taigi yu taki luku so, so, of yu kan go na so wan sma. Daarom mi e taigi unu, un nooit geven op. Un mus tranga, un mus snapu tranga, winsi a de, winsi fa a pasi dungru, winsi san omeni makandra. No frede, waka go, denki nomo, nana tata kediaman e snapu nanga mi. Den konfo e snapu nanga mi. Den wan san ben de bifo bifo e snapu nanga mi. Den wan fu pranasi, den konfo, den tyiman, den kabra, den profe, den hori baka gi mi. Solanga yu abi a bribi dati, mensen, dan mi e taigi unu taki noti no man go verkeerd èn noti no kan go fout nanga yu. Solanga yu abi a bribi ini yusrefi èn solanga yu waka na a pasi èn go na wan sama fu suku yepi, te yu doro yu mus go nanga bribi taki yu o feni yepi. Sonten sonten yu waka go, dan yepi no de dape. Ma daarom taki te yu e go a presi, waka nanga den bigi sama nanga yu. Yu mus begi fosi yu mopo a oso, taki nanga yusrefi, dan yu o si dati a o go. No poti yu bribi. No lasi yusrefi te yu doro a obiaman. Yu mus de altijd, winsi si san psa, yu mus altijd de tapu yu futu èn opo yu ai, opo yu yesi èn luku èn taki te yu si wan sani no bun. No snapu den liba man du san a mus du of liba uma san a mus du, dan yu e kisi wan firi taki, ei, a sani san a man e du no e du bun, a watra san a man meki no bun, a batra san a man teki tapu wasi mi no bun. Dan yu mus taki, yu no mus tan tiri. Want te yu taki, a dape na lusu fu yu. Èn yu mus altijd yu mus taki te yu doro fesi wan obiaman. No meki a man taigi yu san a man wani. Dan yu taki ya, ya, nee, nee. Yu mus taki tu, yu mus aksi sani. Èn te yu si yu e aksi, dan a man e feri fu yu, dan yu mus opo dan yu mus gwe. Bika wan obiaman no man feri gi yu, wan obia uma no man feri gi yu. A dati mi wani gi unu tide. Mensen, verleden week mi ben taki abra obia anga den sabi fu en, anga den prodo fu en. Leki fa mi ben taki, iniwan obia abi en eigi prodo. Te mi e taki obia, na obia, na konfo san de ini wan gowro, moro den 10 konfo de, den man dati na obia, den man abi, iniwan konfo taki, den man abi meeste ala den konfo, na den san e bari den koko. Èn ibriwan fu den abi den prodo. Son leisi sonwan fu den no abi no prodo, leki fa mi e taki, no abi prodo, sonwan fu den de gewoon, leki a profe yorka, leki a kabra, den no abi prodo. Yu abi trawan tu san no abi prodo, den man de gewoon, omdat san ede, te den man kon, den man ben de fa den man ben de, den man no abi neks fanowdu. Dan te den man e kon, den man e taigi yu direct, so mi no abi neks fanowdu. Wan kantasi, wan kromanti tan doro, a taki mi no abi neks fanowdu, mi de fa mi de. Mi no abi bui fanowdu, mi no abi neks fanowdu, mi de fa mi de. Dan yu mus libi en so. Maar soms mi e prakseri taki, ya, kromanti abi disi, dati abi disi, mi mus abi en tu. Efu a obia sori taki no, yu no mus abi en, dan yu no mus abi en. Efu a konfo sori yu no mus abi, yu no mus abi. Mensen, a so a tori de ini obia tori. Tide mi o taki abra waktiman ini a konfo. Mensen, waktiman. Yu abi so furu waktiman, mensen. Ala sortu waktiman. Èn ala presi yu abi waktiman. Ma dan yu aksi yusrefi fa. Mi o bigin na pranasi. Mi o bigin na pranasi, dan mi o go boro fara gi unu. Ini wan pranasi, toch, abi waktiman. Èn moro furu, te a de, a de wan yorka. A kan de wan profe yorka, a kan de wan heri tra sortu yorka tu. Ma ini pranasi abi wan waktiman èn na yorka. Son leisi No, a no de so. Ini pranasi abi yorka, waktiman. Na den man dati, sanede den man abi den man dati, omdat sanede, yorka no e frede noti. A man no e frede konfo, a man no e frede tyiman, a man no e frede yorka. Dan den man e poti a man dape. Den man dape, a no fu luku sani, ma den man dape taki te wan sama kon nanga ogri ini wan pranasi, dan den man dati de e tapu a sani fu no kon doro. Ma sonten, sonten, yu abi sama e waka kon nanga sani toch ini pranasi, ma a sani de so taki, te den e doro, dan den abi problem te den waka ini a pranasi. Ma son leisi, son leisi, son leisi den doro dan den no man waka go ini a pranasi, omdat a sani e hori den dape leti a fesi, den no man doro. Son leisi son man wani go a wan pranasi, ma den no, son obiaman wani go a pranasi, ma den no du san den mus du fu doro fosi na a pranasi. Dan te den doro dape, fosi den doro dape, dan a waktiman no e stop den na fesi of fara e stop den taki yu no o doro. Wan sani e psa. Dan yu no man doro ini a pranasi. Daarom mensen, leki wan obiaman mi e taki tide. Daarom no meki prei furu taki prei bigi, taki go a wan sama pranasi zomaar. Waka go ini a pranasi taki yu o go du sani gi wan sma fu a pranasi. No du en, yu o kisi problem. Awinsi o makti de, konfo fu yu de, a obia fu yu de, èn a obia o taigi tu, efu yu abi obia, yu abi obia na yu skin sani tan a bangi, a obia o taigi taki, mi no e go na ini a pranasi dape. A enigste fasi fa a man kan waka go ini a pranasi, a obiaman kan waka go ini a pranasi, te wan bigi sama fu a pranasi, wan obia fu a pranasi srefi, wan obiaman of wan obia-uma fu a pranasi, de bij, o stan mee bij fa a wroko san mus du, dan yu o leki wan obiaman san mu opo a dorosei, o snapu a baka. Yu no de fesiman. Wan presi pe den mus go kande, den postu, yu leki dorosei no mag doro dape. Èn moro furu, yu noiti o go leki wan obiaman. Yu weiger den sani altijd af. No go. Dan mensen, leki fa mi taki, pranasi yu abi den waktiman disi leki yorka. Kan leki yorka, yorka. Fu hori sani taki no kon ini pranasi. Èn fu meki sma no tyari sani kon ini a pranasi, èn meki sma no kon du rommel ini a pranasi, dan den man disi de. Son leisi a waktiman kan de e bari tapu wan sma, e de tapu wan sma koko, ma meeste geval a no de bari tapu wan sma. Un no meki a verschil tussen san mi e taki now de, fu edeman konfo, bika yu abi edeman konfo, te mi e taki edeman konfo, na den konfo san de, te den man e taki edeman konfo, na den pranasi konfo, na konfo san de a postu. Toch? Den konfo san de a pranasi, san de a postu, e bari tapu den sma dape ini a pranasi of wan sma dorosei, a den man dati den man e kari edeman konfo. Den man e taki, fosi den man ben, fa den man e taki a sani baka. Yu na ede konfo, fa den man e taki en, ma na den man dati de ini a pranasi tu, ini ala presi, ini a lontu a pranasi. Den man dati na edeman konfo, ma dati na helemaal anders ten a waktiman. Dan mi e opo ferstan fu a pisi fu a waktiman. Dan now mi o go doro, mi o go abra uit a pranasi. Wan leba kan de wan waktiman tu. Mensen, wan leba kan de wan waktiman tu. Ini pranasi tu. Ma na dorosei, yu abi leba san na pranasi. Wan son leisi, yu mus sabi son leisi te yu de a presi, yu e yere wan leba e bari. Dan yu mus sabi, a leba dati, en postu no de fara. Dan son leisi a de, a e tan tapu wan prasi, na wan bon, dan a e tan dape. Den sma san e tan tapu a prasi dape, toch mensen. Sonten, sonten den sabi taki a leba e tan bakasei dape na so wan bon. Dan den sabi san den musu du fu no meki a leba mandi. Want efu yu du dati dan yu abi problem. Want dan man tan ape, yu no kan go morsu a presi pe a man e tan, yu no kan du sortu sani tapu a man presi srefsrefi. Dati na a leba. Ma yu abi sma san e go teki bakru yorka fu poti leki waktiman. Un mus luku na wenkri. Un taki wenkri, ya. Wenkriman, den man abi yorka nanga bakru san e hori wakti gi den tu. Den man e go teki den sani disi, den man e go teki bakru nanga yorka fu hori wakti dati sma no e go broko ini den presi. Daarom sonten, sonten yu e si tapu a presi kande wan pikin oso de, ma na a eigenaar wan e go ini dape ini a oso. Dan na a waktiman kan de dape fu a presi. Sonten, sonten kande na a bakru san a man abi, san e meki a man kon na fesi de dape, e tan dape. Ma son leisi na wan waktiman e tan dape. Son leisi, son leisi kan yere a man e bari. Sonten, sonten a man e bari wan sortu yuru, dan a man e kon, a man e bari, dan a man e gwe baka. Ma son leisi sma e prakseri a wan leba e bari, ma no, a wan bakru. Omdat te leba e taki nanga te bakru e tapu, a gersi na a sem tongo. A gersi na a sem geluid den man e meki, mi e taki tongo, omdat di a so den man e taki nanga densrefi te den e kruderi. Dan sma e prakseri na wan leba, meeste geval den man e prakseri na wan leba, ma noiti e kon na den ede taki na wan bakru dape. Son leisi yu yere a man e froiti, a bakru e froiti tu. Yu abi sma san abi presi, san e poti bakru tapu den presi tu. Omdat den no wani meki sma broko kon ini den presi. Wan geval mi ben abi, mi ben sabi, mi no sabi, mi ben yere, kon poti alcohol liba tori dati, maar in elk geval, sama e go teki bakru fu hori wakti gi den presi san den abi, of gi den gron. Want den sma e prani gron, èn sma e go furu den sani san den prani, dan den man e go teki bakru e poti. Fosi den man ben taki a sani na a dyumakama, ma a no tru. Na bakru den man abi ini den gron, e hori wakti gi den taki no wan sma no kon furu, of te yu go furu dape, yu no man gwe, want a bakru hori. A dati na den waktiman, na waktiman. Den man dape, a no fu du ogri, ma den man dape fu de, fu hori wakti taki geen mens, geen noti e doro dape fu furu den sani. Ini foto yu abi sma san e poti waktiman na den presi fu ala sortu sani. Èn dan son leisi tegen wan bepaalde tijd, 6 yuru, te 6 yuru psa, dan yu yere a bakru e bari. Son sma e prakseri na wan leba leki fa mi e taki a fesi, ma na wan bakru. A kan de son leisi taki na den sma abi a bakru san e libi dape, yu abi sma san abi presi, bun bigi presi, èn no wan sma no e tan dape, dan den man e poti den san go teki sani, go teki bakru nanga yorka, dan den man e poti den dape gi den presi fu tan, fu hori wakti gi den. Son leisi den man e teki den sani go tapu dape, omdat san den man no wani den sani na den eigi oso. Dan den man e go poti den sani na presi, na tra presi san den abi. Èn son leisi dan den man disi e go e meki oso tapu den presi disi tu. Èn dan den e yuru gi tra sma. Èn den man disi son leisi na waktiman tu fu a presi tu fu san den man abi. Of son leisi na san san den man go teki fu kon gudu. Dan den sma san e tan tapu a presi, sonten sonten den abi lasi, ma sonten sonten den no abi lasi. Omdati a sani no de dape fu dati, ma son leisi san e psa, te a bakru dape, dan a bakru e si pikinnengre, dan a bakru o wani go prei nanga den pikinnengre, dan son leisi a bakru A e moeilijk den pikin, èn dan den pikin dati kan kon siki. Fu los a probleem dati op, a enigste sani san yu mus du, yu mus froisi kmopo tapu a presi dape. Zodra yu go a wan presi dan yu e yere sani e bari, yu no sabi san na den sani, mi e taigi mensen, un froisi, un no tan dape. Awinsi yu bai a presi, suku seri a presi baka. Winsi yu no ben pai fu en, brada, suku teki fesi feni moni baka kmopo dape, want a presi yu o abi probleem, want na a bakru dape, of a yorka dape. Yu leki libisama, wan obiaman o kon taigi taki a no man puru a bakru, of efu wan grappenmaker o kon taigi taki o puru en, a wan lei. Omdati te wan basi poti en dape, no wan sma no kan puru en dape, a soso a basi kan puru en dape. Wi aksi mi taki, fa mi e taki basi, omdati te yu go teki wan yorka of wan bakru, toch, yu e tron en basi automatisch. Yu e gi en opdracht san a mus du. Èn zodra a man no kisi opdracht fu yu, a man no mus puru en. Yu leki obiaman go suku fu puru en, a soso probleem yu o kisi leki obiaman. Yu no man puru en, obia sa de a bangi bun. O taigi taki luku, mi no man puru a sani. Mi no man puru a bakru, mi no man puru a yorka, want na en presi, na en tanpe. Na leki a leba abi en tanpe tapu wan dyari. Èn yu e kari yusrefi kresten of wat yu e kari yusrefi, èn yu no wani en dape, yu no man puru a leba dape. Winsi san yu du, yu no man puru en. A proberi san yu o proberi fu puru en, kande yu mus luku dati yu fadon, of yu pikin of wat fadon. A enigste sani san yu abi fu du na grati. Yu taki ya, ma mi, na mi presi mi bai disi. Brada, efu a man no e moeilijk yu, èn e moeilijk yu pikin, dan yu tan dape. Tan dape gewoon. Efu yu wani tan dape, tan dape. Ma no go suku sani, no go taki sani, no go taki bigi taki, no du neks, neks san yu no mus du. Solanga a man no e moeilijk yu, libi en. Nen fa. Ma sma, son leisi yu abi sma san abi denki fu densrefi, dan den man o go kles. A sani ben de dape bifo yu, yu go kles. Dan yu o kisi probleem. A probleem yu o kisi, mensen. Daarom mensen, mi o taigi un eerlijk. Un sabi te yu go tapu wan presi, toch? A eerste san yu e du, yu e bari odi. Want yu no sabi san dape. Yu e bari odi nanga lespeki, nanga grani. Te yu e libi dape, wan tu mun of wat, yu yere wan sani san yu sabi a no wan gewoon bari fu wan libisama, dan mi o taigi yu taki, teki wan krabasi nanga watra, dan yu go begi, go taki, go begi èn aksi sani san dape, of dan yu waka go na wan obiaman of wan obia-uma. Te yu taki, yere no, wan sani dape tapu a prasi, wan sani e bari dape tapu a prasi, mi no sabi san na en. Meki a sma dati, leki a obiaman of obia-uma kon, dan a kon taigi, kon luku san na san dati, san dape. Zodra a kon fende uit, yu kon fende uit san na en, èn yu sabi taki a wan sani san no dyugudyugu no de, dan yu e libi en. Ma zodra yu si taki a wan sani san wan sma san ben tan dape, san waka nanga sani dati, san tyari en kon dape kon poti. Mensen, eerste san mi o taigi yu taki yu mus lon, yu mus lon direct, yu mus lon gwe. Want efu yu no lon, mensen, dan dede kan psa, siki kan psa. Èn den sani disi toch, mensen, den sani disi no e plei. Den sani san sma go poti tapu presi fu hori wakti gi den. Èn san sma go teki fu kon gudu, of weet maar wat. Efu yu go kles, yu du wan sani san yu no mus fu du tapu a presi, èn san a sani no lobi, yu o kisi probleem. Winsi fa yu e prei tranga man of tranga uma, yu o kisi probleem. Want yu denki wan sani toch, mensen, leki yu abi yu oso, yu tan ini yu oso toch. Dan wan man waka kon ini yu oso, dan a man wani prei basi ini yu oso, dan a man kon taigi san yu mus nyan, san yu mus dringi, fa yu mus du disi, fa yu mus plasi, ala so san a man kon taigi. So san yu e du? A no skopu yu o skopu en go na doro. Gi en mankeri. A no so den waktiman. Nanga san san den sma go teki. Dati den man, dati a e du. Den man na trobi. Want na den man presi, yu no kan go prei basi gi den man. Èn so yu abi presi na ini Sranan, ini grontapu, ala presi. Yu abi sma, den fosi sma fosi ben go teki bakru, dan tapu a dyari, dan kande den man poti a bakru na wan bon, Ma dan son leisi den man e taki a no wan bakru dape, na wan heri tra sortu sani dape. Dan yu leki don, yu no sabi, kon mi no kari yu don, yu leki no sabi, yu no abi begrip, dan yu o prakseri taki ai, na san a sma taigi mi na dape. Maar in werkelijkheid, na wan tyiman dape. Èn dan yu san e tapu a dyari, san gro tapu a dyari, yu o denki altijd taki, ei, na sowan sani dape, na sowan sani dape, na bon, a e tan dape na bon. Èn dan yu de gewoon, ma dan later te a sma dati kon dede kaba. Èn efu a sma ben poti wan waktiman dape, te a sma kon dede of wat kon psa nanga a sma, efu a sma no taigi den nabestaanden taki luku, mi abi wan waktiman tapu a presi fu taki sma no e seni sani kon gi unu, neks, neks sani, unu ala sani e waka bun nanga unu, ala sani e go switi. Efu a sma no taigi unu noti, taigi den nabestaanden noti, dan san o psa? Dan sani o psa later taki den a sani dati, a kon taki, kon mi no kari den sani, a yorka fu a bakru o kon val yu lastig, winsi a man ben de gewoon wan waktiman, maar mofo meki. Want altijd efu yu go teki wan sani fu hori wakti gi yu, mofo meki altijd. Altijd mofo meki. Ma dan mi o scheid a sani disi even af, dan mi o kon baka na pranasi. Ini pranasi, den waktiman disi, no wan kruderi, no wan mofo no meki nanga den man disi. A enigste sani den man e taigi den man taki luku, want meeste geval den waktiman disi na san kande den man ini a pranasi ben wroko wan sma, dan wan sma seni wan yorka of wan bakru kon of wat, dan den man hori a bakru of den man hori a yorka. Den man no seni en gwe baka, dan den man spikri en kari en na wan bon. A so dan mi e meki mofo nanga sani taki luku, mi o hori yu ya, ma yu abi du so, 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 i no mu gwe, i no mu gwe, i no mu gwe, dati no wan mofo den man no e meki nanga en. A enigste mofo taki i tan dya, i mu wakti dya presi, klaar Kees. Anders mi e tyari yu go sroto. Ya mensen, wi yere mi taki sroto. Ya, te den man e taki sroto, dan mi e taki den man e go spikri en. Dati na sroto. Dati na a verschil tussen na a dorosei wan, te mi e taki dorosei, den wan san de buiten a pranasi, den waktiman. Den man dati san de buiten, den man e meki altijd mofo, wan mofo e meki wan seif sani. Na den sma go teki na sani, teki a yorka, teki a bakru. Dan te yu go teki, yu abi meki, dan yu mus meki mofo altijd. Pramisi o meki. Dan a pramisi san yu meki, dan na a pramisi san yu abi o tan te go. Dati no e lusu, dati ne, no wan sani e psa nanga a sani. A sani na altijd, voor altijd, altijd, altijd. Dan yu leki libisma mus sabi taki en sma san de, a nabestaande, taki te yu famiri, yu granma, yu granpa, yu omu, yu tante, of suma, yusrefi leki libisma, want libisma fu now, te nanga now, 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 te mi e taki now, yu abi sma san e go teki bakru te nanga dei tide, anga yorka, fu du ini sani. Luku wenkri. Mi te ben te wan ba wenkri, den man abi den man dati. I kan, den wan san den man e go teki fu meki kari sma kon ini, den man dati na leki wan waktiman tu. Da a waktiman altijd abi sani taki sowan ten, sowan ten, yu abi du disi, du disi nanga a man. Anders, efu yu no du den sani dati, yu amo a problem. Saide, a dyersi leki na a sem sani te wan sma go teki wan bakru nanga yorka fu kon gudu of fu kon du wan tra sma ogri of wat, a waktiman fu dorosei, na a sem sani a mofo a man e meki tu. Èn Mi no sabi efu un sabi, ma meeste geval yu abi presi na fotosei taki na son presi, na son dyari sani de. Yu a yorka nanga bakru, kon poti en so. Na san san, a no gewoon den sani waka doro dape. Son leisi a leba, a dape a ben tan, want fosi un sabi, fosi a heri Sranan ben de busi, toch? Sranan no ben de leki fa a de now tide. You know, a ben de leki busi. You know, yu ben abi pasi wel, maar moro furu, en a ben gewoon ontwikkel helemaal so fa a ontwikkel tide. A leki fa a de yu go ini a binnenland, a binnenland no de so ontwikkeld, dan ma yu kon baka wan 10, 15 yari, a binnenland no de fa a de. Dan fa den o kari den sma dape ini a binnenland now? Den o tyentyi a nen fu buskondre sma tu san, foto sma now. Daarom den sma dape, den sma san e kari densrefi buskondre, un a no buskondre sma, jullie zijn van Saramacca, Coronie of wat de hel san un de, ma un a no busi sama. Want dan un ben kan kari den Paraman, den Koroman, den Nikeerman, ala man dape, busi sama tu, bika heri dape den ben busi. Na later a ontwikkeling kon, ala sani kon de so, oké, mensen, we gaan daar later. Un no go ini a pisi dati. Ma ya, dati na wan pisi tori san mi wani gi den sma san, you know, e gi sma nen, en den sma e behouden den nen. Yu sabi toch, un mus suku puru den nen dati uit un ede, no meki sma gi un nen. No kari unsrefi a nen tu. Oké, ma dati na wan buitenspel sani. Ma in elk geval, ya, dan den dyari na Sranan, winsi a no fotosei tu, winsi pe na Sranan, den abi sani. Son leisi tu, mi o gi wan heri tra sortu tori gi un tu. Son leisi tu, fosi, efu un sabi fosi, te wan sma dede, den man e beri den sma leti tapu den dyari. Ya, leti tapu den dyari. Dan den yorka now fu dape, fu den dyari, na waktiman tu. Den man e hori wakti gi a presi. Dati a no sama go teki, dati na a sma san ben libi dape, tan de beri dape, tan yorka dape. Dan a man dati na wan, a e tron, a no e tron, a man dati e luku a presi tu. Ma no taki dati a man, a yorka dati o moeilijk den sma, o du sani, o kado taki un du so, nee, nee, nee. A tan helemaal tra tori te leki wan sma go teki wan bakru of wan yorka, dan a poti en na wan presi, na wan bon, of a meki wan osu dan a poti en, dan verplichtingen dape, altijd. Altijd. En furu presi na Sranan, yu abi den sani disi. Furu presi. Son sma no sabi, ma den de. Den lai. Den sma san sabi den sani, na den sma fu fosten, den sma fu, a no mi generatie, na bifo mi generatie, mi mma so, den sma san de ini den 80, den 70. Den sma kan taigi den tori disi moro bun. En fu sabi, ma san mi e taigi un dya, un musu sabi taki son presi abi waktiman. Son presi sma ben abi waktiman tapu den presi dape. En den sani dati tan tapu den presi. En den no gwe. Omdati den no abi no wan presi fu go. A di a den go teki en, den poti en dape, a dape a man o tan fu altijd, a man no o gwe. Luku son presi, un kan luku bun, hè. Yu abi presi na Sranan, hè. En dan a presi dape de omeni yari, no wan sma no e tan dape. Sma e suku go tan dape, den man no man tan, den sma e froisi gwe. Den sma e gwe, den sma e kon, den man e tan wan mun, tu mun. Den sma e gwe, den sma no man tan. A no ini Sranan wan. Wan lo presi na grontapu. Ma dati na tapu a grontapu, na tra presi. Na tra sani, na sma kan de dede na oso, ala fu wan sma kiri na oso, ala so sani, dan yorka tan dape of so a tok. Ma na Sranan, toch? Yu abi presi pe sama no man tan libi dape. Omdat san ede, wan bakru of wan yorka dape, dati wan sma go poti dape, en a sma san, den sma san ben abi a bakru froisi gwe, dan den libi a bakru dape, en den sma, kande a famiri dati dede gwe. A famiri dati dede gwe, èn da bakru dape of a yorka dape, a yorka no e go no wan presi, a yorka na a presi go. Èn da te yu go leki wan libisma go libi, proberi libi dape, da a man o suku meki mati nanga yu, fu meki yu luku en. A man e suku meki, a man e suku wan basi. Ma da yu now, san e tan dape, yu a bigi sama na yu tapu. Yu no wani a sani dati, yu no wani go teki wan sani san a no fu yu. Dan yu e froisi gwe. Ma efu yu tan, dan kande so tu, efu yu wani teki a sani, efu yu wani teki a, mi no e taki sani, efu yu wani teki a yorka fu a bakru, dan yu kan du dati. Maar yu mu sabi te yu teki dati, mensen, èn mi e kon go fosi mi go, mi e bari un alamala tapu Facebook, wan bigi kon na ini a program Akomfo na wi sani, èn den sma tapu YouTube, Mi e bari un wan bigi kon na ini a program Akomfo na wi sani. Taki un grantangi fu ala den sani san un e seni kon, breiti, lobi. Èn leki fa mi e taki, da un mu sabi taki den sani disi, den presi disi san un e si taki sma no e tan dape, te un e si den, kande un no merk en op, maar mi sabi wan presi na Pontbuiten, pe mi gro, pe mi geboren. Taki wan presi de dape altijd na ini Kinderdeelweg. Taki sma no e tan dape. Èn mi libi jaren, jaren, jaren dape. Èn noiti wan sma poti en futu dape tapu a presi. Noiti wan sma bow dape. Noiti. Èn yu abi tra presi tu, mi no kapu a presi dati. Yu e si a oso meki afu, a no meki go doro. A tan dape omeni 20, 25 yari, èn e go. San e psa dape? Wan sma bigin meki, ma dan a kon miti, kon skotu anga wan sani son leisi. A no wan bakra, na wan yorka. Son leisi a wan sneki dape tu. Wan papu gado. Ma Papa Gado no wan waktiman. A weti ala sani dape baka. Den sma no man tan dape. A so yu e si toch mensen, er zijn, yu abi sani tapu presi, pe sma poti sani tapu presi, poti waktiman. Ma dan, te den sma dati gwe, of den seri a presi of wat, dan den man e libi a waktiman dape. Ma den sma dati e kisi problem tu. No den e kisi problem. Ma a waktiman san den man poti dape, a bakru, a yorka, a yorka dati of a bakru no e froisi gwe anga den sma. Tenzij den sma teki en tyari en gwe. Ma meeste geval den sma e libi en dape. Want den man no wani a bakru nanga yorka moro. Den kon weri fu en, kon poti en so. Dan den man e gwe libi en, dan den man e seri a presi gi wan tra sma. Dan now a tra sma e kon, dan a sma no man tan ini a presi, mensen. Dan san e psa? Dan a bakru de ape. Dan a yorka de ape. Dan te a yorka wani du lastig, dan a bepaalde yuru dan a e kon e meki bari. Meki wan lo bari, so disi a no gewoon bari, meki bari. E froiti, e waka tapu a dan, e froiti tapu a dan, op en neer, op en neer, op en neer. Son leisi te i si en, son leisi te wan sma si en, kande a e suku feti anga sma. Ya mensen. Te i si den sani disi tapu strati, mensen, na meeste geval den man disi di e go tapu pasi, e go a tan fu go du den wroko. Èn son leisi son fu den no abi tanpen. Da den man disi e suku tanpen. A no direct tanpen, den e suku wan basi. Da den man e go a waka. Daarom mi e taigi un taki altijd, te wi e go a wan presi, te wi e go a wan presi, of te wi e go a wan dyari, tapu wan dyari fu wan sma, gi lespeki, a no trobi san de ape, gi lespeki, èn gi grani. Noiti denki dati yu bigi. Altijd gi grani. Want a den sani san de tapu a prasi, tapu a presi, dan a basi un tapu a presi dape. Yu a no basi tapu a presi dape. Den sani san de ape na basi. Den kan trowe yu a dorosei, den kan naki yu trowe a gron. Winsi suma yu, winsi omeni konfo yu abi, a e bari tapu yu koko. Te yu o klets, yu go taki wan nonsens. Dan yu o kisi problem. Daarom mensen, mi o taigi un, te un e go a presi, no taki law nanga yu mofo. No taki san yu no sabi. Èn winsi yu no sabi, winsi yu sabi, tan tiri, tan tiri a no don. Want yu prakseri san yu no e si, na yu sei, na yu fesi, na yu baka, na yu loktu. E si yu, e yere yu, dan yu mus de voorzichtig. Èn a sani de altijd de so, mofo e lusu, mofo e tai. Te yu opo yu mofo taki wan nonsens, dan yu o kisi nonsens tu tan na yu tapu. Èn den waktiman san mi e taki, mensen, den ala sei. Son sma abi waktiman ini den wagi srefi tu, mensen. Ya, ini den wagi den man e poti waktiman tu. Ini den bus den man e poti waktiman, mensen. O, un no ben sabi no? Te yu go ini wan bus, dan yu firi, yu skin firi so wan fasi so. Dan yu mus sabi wan sani de ini a bus, of wan sma waka nanga wan sani kon ini a bus. Ma den busman, den man abi den waktiman tu, mensen. Den man abi den man san e meki sma kari den, meki den meki moro moni. Den man disi na eens gelijk den waktiman fu den. Den sani disi, mensen, waktiman de ini ala sortu, ala presi. A no ala presi, maar bepaalde presi yu abi waktiman. Èn ini Sranan den de furu, maar wi no sabi den sani dati, no yere den sani dati furu. Meestal wi e yere, bakru na du ogri, bakru na anga yorka na du ogri sani, nee, mensen. Yu abi sma, yu abi yorka nanga bakru san de soso fu waktiman, fu hori wakti. Daarom mi e taki altijd, sma e go teki yorka nanga bakru fu du iniwan sani san den firi fu du. Leki fa mi e taki tide, den man e go teki den man disi fu den waktiman fu den presi, fu den wagi, fu ala den bezit san den man abi, den gudu san den abi, den man e poti waktiman dape fu meki sma no go furu den sani fu den. Gron, ini gron, sma e pran watramun, sma e pran taya, sma e pran ala sortu sani. Den man e go teki waktiman, want kande den man no man go dape, den man no man dape eenmaal 24 uur. Dan den man e go teki a bakru of a yorka go wakti gi den. Dan son leisi, yu e si son leisi, wan man go furu, a man de ini a gron. A man e wai, a man e wai a gron, a man e wai a gron, a man e wai, a man e wroko heri neti, heri ten a man e, san psa. Na waktiman hori en dape. Èn a waktiman meki a wai a gron. Solanga a basi no doro, a man dati e wroko heri neti, e wroko te a law. Na basi wan kan lusu a man. Tapu zo'n manier. Daarom mensen, efu fufuru de yu ede, yu mus de voorzichtig pe yu e go fufuru. Efu yu no go fufuru srefsrefi, want yu kan go fufuru, mensen, yu tan fasi. Yu tan fasi. Èn a fasi san yu fasi, na wan bakru, wan yorka hori. Èn dati wani switi. Ma mensen, dati so a de, of dati san ede, yu no go fufuru toch. Want mensen, mi o taigi yu, den sma e wroko tranga gi den sani san den abi. Dan yu leki fufuruman wani go teki den sma sani, èn teki den èn go seri den leki fu wan appel en een ei. Yu sabi toch? Dan te san miti yu. Of dan, luku, son leisi mi e taigi yu, eerlijk. Mi o taigi wan sani tu. Te yu e si sma e waka strati toch, den law, of den taki, ya, mi e taki law. Yu no bari peti yu poti of yu e sari. Helemaal niet, mensen. Ini so san yu bari, heru, yu kaba. Waka psa of abra. Want kande a sma dati toch broko go ini wan sma oso, dan waktiman now grabi en, dan waktiman naki en wan klap, dan of a waktiman law en, dan seni en gwe. Want den waktiman disi na den wroko, na den sani dati den man e du, na den wroko fu den man dati. Na opdracht san den kisi taki te wan sma kon fufuru, du so, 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 so. Èn na dati a waktiman e du. Den waktiman, mensen. Den bakru nanga den yorka, kon poti den so, bakru nanga yorka. Son leisi leba. Leba moro furu te i si en tapu en wan presi, a bari, a de dape leki waktiman. A no sma poti en, na en dape, na en tan dape. Ma den bakru nanga yorka san sma go poti dape, den man dati gevaarlijk. Èn yu no denki taki yu o go ini wan presi, yu o broko go ini wan presi, of yu o go teki wan sani fu wan sma. Èn dan yu o mopo gewoon dape. Waktiman dape son leisi. A no trobi fa a oso fu a sma de. Broko broko of wat, ma san de ini a sma oso. Waarde de ini a man oso. Dan a man o poti wan bakru, of a wagi san a man e rei, of a bus san a man e rei, of a tractor trailer san a man abi, of wat a man abi. Sonten, sonten, a no altijd mi e taigi unu, mi e taki, mi no taki dati altijd a de so, maar son leisi sma e teki waktiman fu hori wakti fu du dati. A no taki dati a sma de nanga takru prakseri ini en ede san go teki a sani disi. Nee, mensen. A sma ini en ede e denki taki luku, mi e wroko tranga fu mi moni. Mi no man lasi san mi abi. Want efu mi lasi san mi abi, dan mi klari. Dan a man e go teki wan bakru fu a yorka, dan a man e poti en dape. Omeni a man o gi a bakru? Omeni a man o spen fu a bakru? A man no spen furu. Efu a man fu go teki wan waktiman, fu go yuru wan waktiman fu san go du, wan gewoon libisama fu du dati, a man o gi furu. Ma dati part de moro safe dan te yu go teki wan bakru yorka go leki waktiman, want a man dati, te yu du dati, is een leven lange ding, na fu te go. A man dati no e gwe. A man no e gwe srefsrefi. Pe yu poti en, yu poti en na bus, a bus o tan. Efu yu o taki taki, ei, ma a bus o broko, lati tan. A bus o tan, a man e go na tan na den. A man no de altijd ini a bus. A man o waka samen nanga a waktiman fu en toch. Te a bus tnapu, dan a man dape na a bus e hori wakti. Daarom mensen, san mi wani taigi un dya, taki waktiman de, yu kan teki wan waktiman fu, yu kan go teki wan waktiman fu du san yu wani. Yu wani meki a wakti, maar yu mus sabi tu te yu teki en, dan a abi verantwoordelijkheid fu tapu a man dati. En na sem sani te yu go teki wan bakru fu go du, of wan yorka fu go du tra sma ogri of wat. Yu mus sabi a man dati de leven lang ini yu famiri, a no e gwe noiti moro. Solanga yu famiri, solanga wan pikin de, a man de. Te no wan sma no de moro, en dati no pasa. A kan, want son famiri tyin. Maar solanga wan de, a man de. En te no wan sma no de moro, dan a man e tron wan verloren bakru. Mi e poti en so, want dan a man na a presi, dan a man o go suku wan presi fu, a man o go suku wan basi. Ma mensen, leki fa mi taigi un taki, un mus sabi te un de na Sranan, taki te yu si presi tan opo jaren, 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 jaren in. Sma e go dape go tan, ma sma e gwe, dan un mus sabi taki a presi dape faya. Son leisi a no de so taki a wan waktiman dape, son leisi de so taki wan man poti wan bakru dape, wan yorka dape. Of son leisi wan sma dede dape, dan a yorka no go a sabana na fasi, dan a yorka e tan dape. En moro furu na Sranan, kon poti en baka so, den voorouders go teki bakru of yorka en abi den bon tapu a prasi. En altijd den mus luku, den e taigi yu leki pikin taki, ei, yu mus krin a ondro bon dape bun yere. En mi no wani no wan sani ondro bon, un no prei prei ondro a bon, un no trowe neks dape ondro a bon, bla bla, bi, ti, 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 ta, ta, den man e taki. Dan son leisi dan yu si musyo e go dape, of nana e go dape, anga wan krabasi. Dan te yu aksi nana, Ya, no, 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 taki mi e taki nanga wan bigisma dyaso, you know, mi e taki nanga wan konfo, no, taigi toch. Dati ben de den don sani san den sma fu a fosi ben du, mi o taki en leki fa a de. In plaats den taigi a pikin taki luku, dyaso na a bon disi. Na wan bakru e tan dya, fu wan yorka e tan dyaso. Èn a yorka na so, so, so e du, so, so, so e du. Ma den sma fosi no ben du a sani. Te anga now den sma fu nownow de, den sma, mi e gi den sma fosi pori nen. Ma yu abi sma fu now, libisma fu now e du den sem sani. Den sani disi no e tapu. Den sani disi noiti o tapu. A no ala sma, son sma abi bakru èn san den du san den mus du. Ma son sma abi, ma den no e du san den mus du, èn den e taki anga famiri of anga den pikin of anga den brada of suma taki luku. A bakru disi of a yorka disi na waktiman fu a presi. Omdati mi no wani sma kon broko ini oso, mi no wani sma kon teki no dyaso. Bika a wani so, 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 so. Èn mensen, mi o taigi unu wan sani, un no mus luku dati na gewoon wi kriyoro sma abi a sani disi, taki un e taki san e psa. Ma yu abi tra libisma ras e du den sem sani tu. A no kriyoro sma wai go teki waktiman. Nee, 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 nee. Helemaal niet. Yu abi ala sortu rassen tapu a grontapu e teki waktiman. Ya. Un o prakseri na wi kriyoro wan sabi a geestelijke wereld. No, mensen, a geestelijke wereld disi de bifo, bifo libisama. Omdat san e psa na wi, toch, un no abi syen fu kulturu, un no abi syen fu de un konfo, ma son folku, toch, den abi syen. Ma wi na we gewoon openlijk we kon un na un geestelijke sani. Un na, pardon, un we bribi, we taki gewoon, pardon mensen, we taki gewoon, mi na ini a geestelijke wereld mi e libi. Syen no de. Fosi un ben abi wan pikin syen. Ma bifo slafu, èn baka slafu, èn ini slafu ten, un no ben abi syen fu a sani dati, want so un ben libi, èn so un mus libi. Toch? So un mus libi. Ma na san psa de ini a katibo, dan den sma di den Europeanen du sani nanga wi afo afo. Un frede meki un frede. Ma toch tide wi de openlijk, a no un alamala, mi de openlijk, ma no ala sma, daarom mi e taigi un taki, mensen, un no mus abi syen ini san un e bribi. A moro bun yu de openlijk anga yusrefi, no lei gi yusrefi, de openlijk anga yusrefi, èn dan yu o de krin nanga yusrefi. No prei twee, no prei tu sani. No prei yu a disi, dan yu a dati. Yu kan de wan nomo, yu no man de tu. Sanede mi e, pardon, sanede mi e taigi un dati? Omdati yu e hori yusrefi leki libisma a spotu, te yu e prei taki yu a tu sani. Tide yu a disi, tide yu a konfo, tamara yu a Kristiano, tamara yu a moslim. Toch? A sani no e wroko so. A no e wroko so. Yu e bribi ini konfo, of yu e bribi ini moslim, of ini a Christianity, of ini Buddha. Ma yu no kan de tu sani, mensen, nooit. Yu no kan de dri sani. Yu mus de wan. Daarom mensen, wi sa hori un vaste na ini den konfo san wi bigi sama san mopo na Afrika ben waka nanga den, tyari den kon, trawan frei kon. Mensen, efu a konfo Efu konfo ben de so slecht, mensen, dan heel Afrika ben de slecht. Dan wi kriyoro sama, no, a no wi kriyoro sama wan. Dan den sama, den ras, den bevolking san e bribi ini a konfo, ini a geestelijke wereld ben slecht. Maar yu mus luku furu, ala den sma san e bribi, san hori den bigi sama fu den, san den bigi sama ben bribi ini, hori, vaste. Yu no e si den gek, yu no e si den law, yu no e si den sani. Den de leki wi, leki iniwan sama, leki mi, leki fa mi sidon dya, mi de leki iniwan sama. Dan sanede yu o go prei taki yu na wan tra sani, èn tamara yu na wan tra sani? Mensen, un leki kriyoro sama, un no mus syen, un no mus frede. Un mus de plein nanga unsrefi taki mi na konfo. Mi e bribi ini konfo. Èn luku, mi o taigi un wan sani dyaso. Mi e wroko furu nanga soso wetiman. Èn te den man e taki, mi e taki moro furu nanga bigiman, yere, nanga bigi, you know, man, you know, man san owru moro mi, Europeanen, kon mi taki wetiman, Europeanen. Luku fa a sani e kon, kerst. Dan den man e taki, ei, fa o kan, disi, dati, yu o go a kerki, disi. Mi taigi den man taki, luku, mi a no kerki, ma mi na konfo sama. Dan den man e taigi mi san na konfo, mi taigi den man go tapu YouTube. Dan yu o si pe sma e dansi tapu faya. Dan yu o si pe sma e dansi tapu batra. Anga kapu densrefi anga owru. Yu de sani dati mi e bribi. Dati na mi sani. Toch? Mi no e go taigi den man ya, mi na Kristian, mi e bribi, no. Mi frow e bribi na kerki. Dati na en sani, mi no e pusu en gwe, mi no e taki noti. Dati na so a gebore, so a kweki kon. En dati, wi e respeki unsrefi. Kerst doro, mi fersiri a heri oso anga sani. Want yu no kan gi nomo, yu no kan teki nomo dan yu no gi. Yu mus geven en yu mus samenleven. Yu no mag go kosi wan sma geloof. Yu sabi toch? Yu no mag onderdanig, yu no mag poti yu sani na loktu. Efu na dati a sma e bribi, efu a dati na a man e bribi of suma, yu mus libi den ini den bribi. Ma yu e sori taki mi na so. Want a sma, a libisama, no e syen fu taigi taki mi a Kristin, mi a Christianity, mi e bribi na Christianity. Dan yu leki konfo no mag fu syen fu taki mi na konfo. Mi e bribi ini konfo. Mensen, un mus sabi a sani tina dati mi wani meki un no mus syen a sani dati. Na wi sani. A konfo na wi sani. A no taki yu go furu en of yu go teki en. A no taki dati na wan sma sani. Yu go teki, yu piki, yu kon, yu go bribi ini en. A wan sani san wi bifo bifo bigi sama. A wan sani fu Afrika, wi kriyoro sama. A rutu fu a geestelijke wereld na wi kriyoro na Afrika a de. A tra ras, bevolking abi den eigi geestelijke sani na den fasi. Fa a kan dati wan pandit e waka gewoon anga en sani na strati? Wan Dyu e waka anga en sani tapu en ede. Dan sanede un, oké, now tide, tide, wi ala e sani. Ma toch wi e frede taki, ei, mi na konfo sama. Wi weri den sani. Ma go sidon aksi taki, ei, ini san yu e bribi? Yu e yere taki, ik ga naar kerk. Ik ben van de kerk gisteren al. Yu e si den weri panya, ala so sani. Ma yu e yere den later. Yu e yere den toch. Te yu go aksi, waka miti anga den. Ei, san yu e bribi, san yu e bribi? O luku yu taki, ik ben EBGS, ik ben Rooms. Den yu mus luku en toch, den yu mus luku san den weri. Furu kulturu, furu Afrikan. Ma na syen san den syen taki no, mi na konfo sama. Yu no weri a krosi, ma dan ini yu ede ben je gebrainwash. Yu sabi toch? Ini yu ede yu e frede taki, want yu o syen, Of yu o denki a sma o denki yu wan fasi taki ei. Nee mensen. Efu wan Dyu kan taki nanga wan Dyu, efu wan Hindustani kan taki ik ben een moslim, ik ben een hindoe. Efu wan Sneisi kan taki mi e bribi ini Buddha. Dan sanede yu no man taki en? Sanede? A katibo de ini yu ede ete? Mensen, a de, un puru en. Un puru en, omdati o meki yu swaki leki wan libisama. Èn dati den Europeanen sabi fu unu taki un no abi a krakti, un wani de altijd wan tra sama. Noiti proberi fu de wan tra sma, proberi altijd tu bi yu. Bi yusrefi, te yu de yusrefi. Dan yu no abi neks, yu no abi no wan sani. Yu kan waka nanga opo borsu. Yu e waka nanga yu ede, yu de a loktu, yu de a loktu. Mensen, yu sabi san a sani switi te mi e waka, te den man e aksi mi taki, ei, ei, yu a Kristen, yu e bribi ini Gado? Ma mi e taigi den man taki no. Mi e taigi den man altijd mi na mi eigi Gado. A man aksi mi, den man lobi taki san fa yu a yu eigi. Mi taki mi na, den man taki ma Gado, Yesus, mi taki den sani dati a no mi sani. Den sani dati ben plante ini den sma fu mi fu bifo, bifo. Ma mi e hori san den sma ben abi. Mi na konfo sama. Yu sabi fa a sani switi fu taki dati? Dan den man e luku, dan den man e aksi sani, dan a man switi, dan den e teri den man, den e ferteri den man sani, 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 want den man no sabi a sani dati. Dan a man switi, dan den e uiti en, mensen. Mensen, mi e adviseer un, un du en wan leisi. Dan yu o si fa un o be happy. Un du en wan leisi. Un no du en altijd, ma du en wan leisi. Te wan sma aksi yu san yu e bribi, efu yu e go a kerki, dan yu taigi den a sani disi san mi taki so net. Dan yu o si fa yu o firi. Mensen, mi ben taki abra, waktiman. Mi howpu taki un leri, un teki wan pikin leri, ma un go du onderzoek unsrefi abra san mi taki tide. No teki ala sani san mi taki, na dati a de. Omdat sanede, mi na leri bangi ete. Èn mi o tan leri bangi te go, bika ini wan ten leri e kon. Bika Nana Tata Kedyaman, a obia fu mi san Nana Tata Kedyaman seni kon gi mi, e leri mi furu. Ma yere dya, èn den leri mi den koni fu en srefsrefi. No, no, na obia no dati. Mensen, obia no e leri libisma koni. San den abi na fu densrefi, a no fu yu. Daarom no meki sma law unu. Obia na obia. Konfo na konfo, tyima na tyima, kaba na kaba, pofefo na pofe. Mensen, mi wani bari un odi. Mi wani taigi un grantangi taki un teki a ten fu kon arki tide na mi. Kon luku na boskopu san mi abi tyari unu. Un no fergiti un like a show èn un no fergiti taki a radiostation kari Guya Konfo de eenmaal 24 uur te beluisteren op www.wintipokuradiostream321.com. Un kan si a website tapu mi Facebook page. Èn mi abi wan Android app. Un kan go tapu Play Store èn type mi nen. Dan un o si den app san mi abi dape èn un kan download den fu arki a radiostation. Mensen, mi wani taigi un wan switi, switi, teki wan switi bakana tide. Èn un geniet so, of a neti pe un de, efu un de na Holland, un go na bedi yuru kande ba fu un son fu un, èn son leisi wantu fu un no de a wroko pe. Mi e winsi un alamala wan switi, switi sonde èn tyari wan switi dei. Mensen, odi, odi! Goeiedag, goedenavond, goeiemorgen. Mi e bari un alamala odi. Tan. Èn tan bribi ini a konfo, mensen.